Meclis insan aqları boyunca Avropa mahkemesinde Qırım tamır halqınıñ temsiliy organını ekstremist teşkilâtlarınıñ sırasına kirsetken ve onıñ faaliyetini yasaqlağan Kremlniñ areketlerine qarşı davasını açqan. Bu aqta Memorial uquq qoruyıcı merkezi bildire. O, insan aqlarınıñ qorçalavı boyunca Avropa merkezi ve Ukrain Helsing gruppası ile birlikte Avropa mahkemesinde qırımtatar halqınıñ menfaatını temsil ete. Şikâyet arizasında Rusiye Federatsiyanıñ areketleri toplaşuv ve birleşüv serbestligini kefil etken Avropa qanuniyetiniñ maddelerini bozğanı aqqında bildirile. Meclis azaları öz siyasiy nazarı sebebinden taqip etile. Memorialnıñ malümatına köre, işğal etilgen yarımadada 18 qırımtatarı ğayıp olğan, bazılarınıñ cesetleri azap izleri ile tapılğan. Taqiqat alıp barılmay. Hatırlatamız, 2016 senesi Federatsiyanıñ Yuqarı mahkemesi Rusiye territoriyasında Meclis faaliyetini yasaq etti.